Rebonjour à tous. Բարև բոլորին։ Je prie que le Seigneur vous bénisse ce matin. Ես աղոթում եմ, որպեսզի Աստված ձեզ օրհնի։ Je prie vraiment qu'il puisse toucher les cœurs de chacun d'entre nous. Ես աղոթում եմ, որպես Աստված ձեր սրտերին դպչի։ Et je veux dire merci pour la louange. Եվ շնորհակալություն եմ հայտնում երգերի համար։ Je ne sais pas vous, mais pour moi, ça a été vraiment un moment spécial. Յուրահատուկ ժամանակ անցկացրեցինք միասին։ Un moment où on a ressenti la présence du Seigneur. Եվ Աստծո ներկայությունը մենք զգացինք։ Ce jeudi de cette semaine, nous avons eu notre moment d'étude biblique avec le pasteur Emmanuel. Այսինքն շաբթի օրը մենք Հովիվ Էմանուելի հետ անցկացրեցինք Աստվածաշնչի ուսումնասիրությունը։ Et le sujet de cette étude biblique, c'était un passage de la Bible qui disait « Rien n'est impossible à Dieu ». Եվ այդ հատվածը, որ մենք ուսումնասիրեցինք, թեման այն էր Աստծո հետ անհնարին ոչինչ չկա։ Et le message, c'était que Dieu pouvait faire pour nous bien plus que ce qu'on lui demandait. Եվ Աստված կարող է անել այն ամեն ինչը, որ մենք նրանից ուզում ենք։ Et que Dieu voulait faire pour nous plus que ce qu'on demande ou on espère. Եվ ինչ որ մենք դիմում ենք Հիսուսին, նա ավելի շատ է անում եւ ավելի շատ է մեզ տալիս։ Mais il a posé une question qui était quand même assez forte. Բայց մեզ հարց է տվել, որը շատ ծանր է։ C'est d'une part, est-ce qu'on a conscience de cela? Est-ce qu'on croit vraiment que Dieu peut faire tout ce qu'il veut et que Dieu veut faire de grandes choses dans notre vie? Արդյոք Աստված կարող է անել ամեն ինչ որ կամենում է մեր կյանքերում։ Mais surtout, est-ce qu'on connaît vraiment Dieu? Մենք արդյոք Աստծուն լավ ենք ճանաչում։ Est-ce qu'on a une véritable relation avec lui? Est-ce qu'on croit réellement en lui? Մենք իսկապես նրան հավատում ենք, իսկական հարաբերություններ ունենք նրա հետ։ Ce matin, je voudrais vous lire un passage. Այս առավոտ ես կցանկանամ մեկ հատված կարդալ Աստվածաշնչից։ Il s'agit de la deuxième épître de Pierre, Երկրորդ Պետրոս գլուխ 1 3-11։ chapitre 1, des versets 3 à 11. Երկրորդ Պետրոս առաջին գլուխ 3-11։ 2 Pierre 1, versets 3 à 11. Pour ceux qui ont leur Bible avec eux, je vous invite à suivre avec moi. Je vais vous lire le passage. Par sa divine puissance, le Seigneur nous a donné tout ce qui nous est nécessaire pour vivre dans l'attachement à Dieu. Il nous a fait connaître celui qui nous a appelés à participer à sa propre gloire et à son œuvre merveilleuse. C'est ainsi qu'il nous a accordé les biens si précieux et si importants qu'il avait promis, afin qu'en les recevant, vous puissiez échapper aux désirs destructeurs qui règnent dans le monde et participer à la nature divine. Pour cette raison même, faites tous vos efforts pour ajouter à votre foi la bonne conduite, et à la bonne conduite, la vraie connaissance de Dieu. À la connaissance, ajoutez la maîtrise de soi, à la maîtrise de soi, la persévérance, et à la persévérance, l'attachement à Dieu. Enfin, à l'attachement à Dieu, ajoutez l'affection fraternelle, et à l'affection fraternelle, l'amour. Si vous avez ces qualités et si vous le développez, elles vous rendront actifs et vous feront progresser dans la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais celui qui ne les possède pas a la vue si courte qu'il est comme aveugle. Il oublie qu'il a été purifié de ses péchés d'autrefois. C'est pourquoi, frères, efforcez-vous encore plus de prendre au sérieux l'appel que Dieu vous a adressé et le choix qu'il a fait de vous. Car en faisant cela, vous ne tomberez jamais dans le mal. C'est ainsi que vous serez largement accordé le droit d'entrer dans le royaume éternel de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Au début de ce passage, Pierre nous fait mention de celui que Dieu a envoyé. Առաջին հատվածում Պետրոսը ցույց է տալիս, թե ով է եկել աշխարհ։ Celui qui nous a envoyés pour nous aider à participer à la nature divine de Dieu.
որը եկել է աշխարհ, որպեսզի կարողանա մեզ հետ լինել։ Et celui qui nous a envoyés aussi pour échapper aux mauvais désirs de notre chair. Եվ ուղարկել է, որպեսզի մենք կարողանանք հեռու լինել այդ վատ բաներից։ Et bien entendu, celui dont parle Pierre, c'est le Saint-Esprit que Dieu nous a envoyé. Եվ Պետրոսը ինչից խոսում է, այդ Սուրբ Հոգին է։ Dans le verset 4, il est parlé de biens qui nous sont accordés. Dans d'autres versions bibliques, il parle plutôt de dons qui nous sont accordés. Մենք տեսնում ենք այդ հատվածում, 4 հատվածում, որ Պետրոսը նկատի ունի նվիրավորությունների մասին, այլ ոչ թե գործառույթների մասին, ապրանքի մասին Et en fait, dans ce passage, Pierre nous énonce les fonctions du Saint-Esprit. Եվ Պետրոսը մեզ Սուրբ Հոգու գործառույթներն է ցույց տալիս։ La première, c'est celle de participer à la nature divine. Առաջինն է, որ մասնակցել Աստծո nature-ին։ Qu'est-ce que ça veut dire participer à la nature divine? Ինչ է դա նշանակում։ Participer à la nature divine, c'est tout simplement être en communion avec Dieu. Դա նշանակում է, որը մենք պետք է հաղորդակցության մեջ լինեն Աստծո հետ։ C'est être vraiment en relation avec le Seigneur, et être connecté à lui. Նրա հետ կապի մեջ լինել եւ հարաբերություն ունենալ նրա հետ։ Et en soi, ce n'est que par le Saint-Esprit que nous pouvons avoir cette véritable connexion à Dieu. Բայց այդ կապը միայն հնարավոր է Սուրբ Հոգու միջոցով, Car le Saint-Esprit, c'est Dieu. որովհետեւ այդ Սուրբ Հոգին Աստված է։ Et lorsque le Saint-Esprit est en nous, alors Dieu est en nous. Երբ որ այդ Սուրբ Հոգին մեր մեջ է, այսինքն Աստված մեր մեջ է։ La deuxième fonction du Saint-Esprit, c'est celle d'échapper aux désirs destructeurs. Երկրորդ գործառությունը Սուրբ Հոգու այն է, որ մեզ հեռացնում է եւ պաշտպանում է գործարար ցանկություններից։ En effet, nous sommes faits de chair et de sang, Այո, մենք կազմված ենք մաշկից եւ արյունից et nous ne sommes pas parfaits. եւ մենք կատարյալ չենք։ Malheureusement, on a tendance à s'éloigner de la volonté de Dieu, et ce que nous le voulions ou non. Դժբախտաբար մենք հեռանում ենք Աստծո կամքից եւ ուզենք թե չի այդպես է լինում։ Et en soi, même si on fait tous nos efforts pour essayer d'avoir une bonne conduite, la chair, enfin ce qu'il y a dans notre cœur, ça ne change pas, il y a toujours un mauvais fond. Նույնիսկ եթե փորձում ենք լավ բաներ կատարել, մեկ մասը կա մեր մեջ, որը միշտ վատ բան կցանկանա կատարել։ Et bien justement, le Saint-Esprit a un pouvoir qui surpasse celui de l'homme. Եվ Սուրբ Հոգին այն ուժն ունի, որը տալիս անցնում է մարդուն։ C'est que là où l'homme a le pouvoir enfin là où l'homme peut essayer de réprimer les mauvaises choses qu'il y a dans son cœur, Մարդը ունի վատ բաներ իր մեջ, le Saint-Esprit lui a le pouvoir de complètement transformer de l'intérieur. իսկ Սուրբ Հոգին կարող է ամեն այդ վատ բաները փոխել։ Et nos désirs ne sont plus portés vers de mauvaises choses, mais elles sont vraiment alignées vers la volonté de Dieu. Եվ այդ ժամանակ, երբ որ Սուրբ Հոգին մեր մեջ է լինում, մենք վատ կողմերի մասին չենք գնում, այլ փորձում ենք ավելի լավ։ Et ça, c'est vraiment quelque chose de très important auquel on doit avoir conscience. Եվ այդ շատ կարևոր հատված է, որովհետև մենք պետք է հասկանանք, C'est que la foi chrétienne, c'est pas juste une religion. քրիստոնեական հավատքը միայն C'est pas juste des règles à suivre. քուլտուր չէ։ Dans d'autres religions, on a des règles de bonne conduite. Il faut faire ci, il faut pas faire ça pour pouvoir accéder au paradis. Եվ մնացած երկիրներում կա օրենքներ եւ պետք է օրինակ այս անել, այս լավ է, եթե այս չանես չես կարող գնալ երկինք։ Mais même si on suit ces règles à la lettre, ce qui se passe là-dedans et ce qui se passe là-dedans, on peut pas le contrôler. Նույնիսկ եթե մենք կարդում ենք եւ հասկանում ենք, այո դժվար է այդ ամեն ինչին հետևել։ Même si en apparence on est parfait, on se comporte bien, on ne peut pas changer notre nature.
Նույնիսկ եթե մենք փորձում ենք դեպի լավը գնալ, բայց եթե մենք վատ կողմեր ունենք, շատ դժվար կլինի այդ փոխելը։ Et c'est ça qui est incroyable avec la foi chrétienne, c'est que Dieu connaît notre nature et il a à cœur de la changer. Եվ Եվ ամենահետաքրքիրը այն է, որովհետև Աստված եւ Սուրբ Հոգին մեզ ճանաչում է եւ միայն ինքը կարող է փոխել այդ ամեն ինչը։ La foi chrétienne, c'est que Dieu vraiment peut nous transformer pour nous aligner avec sa volonté. Եվ այդ հավատքը, որ մենք ունենք, կարող է ամեն ինչ փոխել։ Et en soi, si on reprend ces deux points, le Saint-Esprit a le pouvoir vraiment de faire des choses que nous ne pouvons pas faire par nous-mêmes. Եվ Սուրբ Հոգին ամեն ինչ կարող է անել, որը նույնիսկ մենք չենք կարող անելու անել։ Et en fait, c'est vraiment une grâce de la part de Dieu. Եվ դա շատ մեծ օրհնություն է Աստծո կողմից։ Parce que Dieu connaît nos limites, Dieu sait que par nos propres moyens, on ne peut pas accéder à lui. Որովհետև Աստված գիտե մեր լիմիտը եւ նա գիտե ինչեւ որտեղ կարող են գնալ։ Et ce, peu importe tous nos efforts. Եվ նույնիսկ մեր այդքան սեփական ուժերը։ C'est pour ça que Dieu a envoyé le Saint-Esprit sur nous. Եվ դրա համար է Աստված ուղարկել Սուրբ Հոգին մեր վրա։ Et en fait, on n'a rien fait pour pouvoir mériter, pour pouvoir obtenir le Saint-Esprit. Եվ մենք ոչինչ չենք կարել, որպեսի այդ ստանանք։ Dès l'instant où on s'est converti, en fait, c'est le Saint-Esprit qui a convaincu notre cœur. Եվ այդ ժամանակ, երբ որ մենք դարձի եկանք, այդ ժամանակ մենք ստացանք Սուրբ Հոգին։ Mais il y a une question que j'aimerais vous poser ce matin. Մեկ հարց կցանկանամ ձեզ տալ։ Et en fait, c'est une question qui rejoint celle qu'avait posée le pasteur Emmanuel lorsqu'il avait demandé si on connaissait vraiment Dieu. Եվ Հովիվ Էմանուելն էր այդ հարցը տվել, որպեսզի տեսներ մենք արդյոք Աստծուն այդքան լավ ենք ճանաչում։ Est-ce que, même si le Saint-Esprit est présent, est-ce qu'il se manifeste pleinement dans notre vie? Նույնիսկ եթե Սուրբ Հոգին մեր մեջ է, արդյոք այդ Սուրբ Հոգին կարողանում է դարձվում մեր մեջ։ Et c'est vrai, en fait, même si on s'est converti, ça ne veut pas forcément dire Enfin, le Saint-Esprit est en nous, mais il y a plusieurs niveaux d'action du Saint-Esprit. Նույնիսկ եթե Սուրբ Հոգին մեր մեջ դրսևորվում է, մենք տեսնում ենք, որ մի քանի շատ չանքեր կան։ Et en soi, on peut avoir le Saint-Esprit en nous sans que pour autant ces niveaux, on puisse être témoin, voir ces niveaux d'action se manifester. Նույնիսկ եթե Սուրբ Հոգին մեր մեջ է, այդ շատ փուլերը որ կան, մենք արդյոք կարող ենք տեսնել։ Et c'est malheureusement pour cette raison que nous ne voyons pas forcément les dons du Saint-Esprit, les fruits se manifester en nous. Եվ դժբախտաբար մենք չենք կարողանում տեսնել այդ ամենը ինչ որ Սուրբ Հոգին կատարում է։ Et on voit dans le verset 9, lorsque Pierre dit « Mais celui qui ne les possède pas a la vue si courte qu'il est comme aveugle, il oublie qu'il a été purifié de ses péchés d'autrefois. » Եվ մենք տեսնում ենք այն հատվածում, երբ որ Պետրոսը ասում է այն որ կույր է չի կարողանում տեսնել այն ամենը ինչ որ Սուրբ Հոգին է կատարում։ C'est une personne qui a le Saint-Esprit en lui car il a cru en Dieu, mais comme l'Esprit n'agit pas, alors il a l'impression que l'Esprit n'est pas là. Երբ որ Սուրբ Հոգին մեր մեջ է եւ մեր հոգին չի կարողանում որևէ բան անել, մենք կարծում ենք որ Սուրբ Հոգին մեր հետ չէ։ Et c'est pour ça que l'apôtre Pierre nous donne tout un tas de points clés à suivre pour pouvoir voir le Saint-Esprit en action. Եվ դրա համար Պետրոսը մի քանի հիմնական կետեր է տալիս, որպեսզի մենք հասկանանք։ C'est un peu des points pour activer le Saint-Esprit, le mettre en action. Այդ կետերը կարողանում է մեզ ցույց տալ այն, որ Սուրբ Հոգին մեզ հետ է։ Et c'est des points qui nous demandent de développer et de mettre en pratique. Եվ այդ կետերը պետք է որ մենք կիրառել եւ զարգացնենք։ Pour commencer, le premier point, c'est la base de tout. Il s'agit de la foi. Առաջին կետը այն է, որ հոգ տանել։ Et ça, je pense que si nous croyons en Dieu, nous avons tous au moins la foi. Եթե մենք հավատում ենք Աստծուն, մենք պետք է ունենանք հավատք։
Certes, certains ont une foi plus grande que d'autres, Այո, մեկ ուրիշը հնարավոր է ունենալ ավելի մեծ հավատք, mais la foi est née en nous dès l'instant où nous nous sommes convertis. բայց հավատքը մեր մեջ է գալիս այն ժամանակ, երբ որ մենք դարձի ենք գալիս։ Et comme je disais, cette foi, c'est bien le Saint-Esprit de Dieu qui nous l'a donné, c'est pas nous qui l'avons obtenu par nous-mêmes. Եվ այդ հավատքը, ինչպես ես ասացի, Աստված է ուղարկել Սուրբ Հոգին, որպեսզի մենք կարողանանք ունենալ։ Sauf que cette foi-là, il faut en prendre soin, il faut la nourrir, bien évidemment. Եվ ինչպես ասացի մի քիչ առաջ, այդ Սուրբ Հոգին, որ մեր մեջ է, պետք է հոգ տանենք։ Et c'est pour cette raison que Pierre va énoncer les points suivants. Եվ դրա համար Պետրոսը պետք է հիմնական կետեր մեզ տա։ Le deuxième point, comme il l'a annoncé, c'est la bonne conduite. Երկրորդ կետը այն է ճիշտ տրամաբանականն է։ Je pense que c'est quelque chose d'intuitif et même de logique pour nous. Եվ դա շատ տրամաբանական է։ Si nous voulons être en communion avec Dieu, il y a une manière, une bonne conduite à adopter. Եթե մենք ուզում ենք հաղորդակցության մեջ լինել Աստծո հետ, Et en fait, cette conduite, elle est en adéquation avec notre sens moral. եթե մենք ուզում ենք հաղորդակցության մեջ լինենք, պետք է մենք որքան կարողանանք Աստծուն մոտենալ։ Et malheureusement, si notre sens moral ne suit pas celui de Dieu, si nous ne suivons pas la volonté de Dieu, Իսկ եթե մենք Աստծո կամքը չենք կատարում, alors dans ce cas-là, notre conduite ne sera pas bonne. եւ այդ ժամանակ մեր ուղղությունը ճիշտ չի լինելու։ Et dans ce cas-là, nous nous éloignons de la présence de Dieu. Եվ այդ ժամանակ մենք կհեռանանք Աստծո կամքից։ Et je pense que vous avez tous dû le ressentir un jour dans votre vie. Եվ ինձ թվում է դուք հեռացաք Աստծո կամքից եւ իր ներկայությունից հեռացաք։ Lorsque un jour vous avez fait quelque chose et vous vous êtes rendu compte que ce n'était pas bon, Եվ այդ զգացողությունը ունեցել եք, երբ որ մեկ բան եք կատարել եւ զգացել եք, որ ճիշտ չեք արել։ et lorsqu'on se rend compte qu'on a fait quelque chose de mauvais aux yeux de Dieu, on ressent le poids de la culpabilité. Եվ երբ որ վատ բան եք կատարել եւ զգում եք այդ վատ բանը Աստծո աչքերին։ Et parfois même, on a vraiment cette sensation-là que c'est comme si Dieu s'éloignait de nous. Եվ այդ ժամանակ մենք զգացողություն ենք զգում, երբ որ այդ ժամանակ Աստված հեռանում է մեզանից։ Et c'est pour ça qu'il est très important de toujours chercher à faire ce qui est juste aux yeux de Dieu. Եվ դրա համար մենք պետք է կատարենք այն, ինչ ճիշտ է գտնվում Աստծո աչքերին։ Et pour savoir ce qui est juste aux yeux de Dieu, il faut suivre le point suivant. Եթե ուզում եք իմանալ, թե ինչ է ճիշտ Աստծո աչքերին, պետք է մյուս կետը տեսնենք։ Et ce point-là, c'est apprendre à connaître Dieu. Եվ այդ կետը ճանաչել Աստծուն։ Et là, il n'y a pas de surprise. Pour apprendre à connaître Dieu, il y a deux choses essentielles. Եվ այդ կետը շատ չէ, պետք է ընդամենը մեկ բան իմանանք։ Prier et lire la Bible. Աղոթել եւ կարդալ Աստվածաշունչը։ Sans ça, vous ne pourrez pas savoir, vous n'arriverez pas à apprendre à connaître Dieu. Առանց այդ ամենը անելու դուք չեք կարող Աստծուն ճանաչել։ Peut-être que vous ferez une idée de Dieu à travers de ce que les gens disent. Հնարավոր է որ դուք մտածեք թե Աստված մեկ ուրիշ Աստված է մեկ ուրիշ մարդկանց կարծիքով։ Peut-être que vous apprendrez au travers des prédications ou autres. Կամ կճանաչեք Աստծուն երբ որ պատգամի ժամանակ։ Mais en aucun cas, vous n'aurez cette révélation personnelle. Բայց կյանքում դուք ձեր մեջ չեք կարողանալ իմանալ իսկապես թե Աստված ով է։ Et donc, une fois que vous avez passé du temps dans la prière, dans la lecture de la Bible, petit à petit, vous apprenez à connaître Dieu. Եվ այն ժամանակ, երբ որ դուք կարդում եք Աստվածաշունչը եւ աղոթում եք, դուք կամաց հասկանում եք, թե ով է Աստված։ Et vous apprenez à connaître la volonté de Dieu, à savoir ce que Dieu attend de nous. Եվ այդ ժամանակ դուք հասկանում եք, թե Աստված ինչ է ցանկանում մեզանից եւ ինչ է իր կամքը։ Et c'est là que le point suivant est très important. Եվ դրա համար մեկ չորրորդ կետը ավելի հետաքրքիր է։ Je dirais même que c'est un point crucial. Ce point-là, il s'agit de la maîtrise de soi.
Եվ այդ կետը շատ վճռորոշ կետ է։ Évidemment, ce serait beaucoup trop simple de faire le bien si on n'était jamais tenté de faire le mal. Եվ շատ հեշտ կլիներ շատ լավ բան կատարել, երբ որ մենք երբեմն չենք ցանկանում վատ բանը կատարել։ Et je pense que c'est quelque chose qu'on a tous expérimenté. On sait ce qui est juste, on sait ce qui est bon, ce qui est mauvais, on connaît la volonté de Dieu, mais il nous arrive parfois de faire le contraire. Եվ մենք շատ լավ հասկանում ենք, թե Աստծո կամքը որն է, բայց երբեմն կատարվում է, որ մենք հակառակն ենք անում։ Et parfois on le fait alors qu'on ne voulait pas le faire de base. Բայց երբեմն անում ենք, բայց չենք ուզում aնել։ Mais dans le feu de l'action, on s'est emporté, on a laissé justement la chair qui était en nous s'exprimer. Donc եւ այդ ժամանակ մենք մեզ թույլ տվեցինք այդ վատ բանը կատարելու, մեր մարմինը կատարեց։ Et je pense que c'est aussi pour ça que c'est important d'apprendre à connaître Dieu. C'est aussi pour apprendre à laisser Dieu transformer notre mentalité, laisser Dieu transformer notre être, notre manière de faire aussi. Եվ դրա համար պետք է մենք շարունակել կարդալ եւ Աստծուն ավելի շատ ճանաչել, որպեսզի կարողանանք իմանալ Աստծո կամքը։ Et c'est aussi dans ces moments-là de détresse où on peut être tenté de faire le mal qu'il faut à ce moment-là chercher à demander à Dieu son aide. Եվ այն ժամանակ, երբ որ մենք վատ դրության մեջ ենք ընկնում եւ դժվարության, պետք է այդ ժամանակ Աստծո կամքը փնտրել։ Parce que c'est dans ces moments-là où justement on a le plus besoin de Dieu. Որովհետեւ այդ ժամանակ է, որ մենք ավելի շատ Աստծուն պետք ենք։ Ensuite, le point suivant, c'est celui de la persévérance. Մյուս կետը այն կետն է, որը կապ ունի համառության հետ։ Parce qu'on n'est pas tous parfaits devant l'épreuve. Բայց մենք կատարյալ չենք, երբ որ դժվարության մեջ ենք։ Parfois, on peut se décourager à cause de tout le mal qui nous arrive. Հնարավոր է, որ մենք հուսահատվենք, երբ որ դժվարության մեջ ենք։ Ou parfois, c'est même nous qui faisons le mal. Եվ երբեմն մենք ենք վատ բաներ կատարում։ Et on peut être tenté d'avoir ce réflexe de se cacher de la présence de Dieu. Եվ այդ ժամանակ մենք կցանկանանք պաշտպանվել եւ թաքնվել Աստծուց։ Parce qu'on a honte des mauvaises choses que l'on fait. Որովհետեւ մենք ամանչում ենք, թե ինչ որ կատարել ենք շատ վատ է եւ մենք հասկանում ենք այդ ամենը։ Justement, on a échoué à l'épreuve de la maîtrise de soi. Որովհետեւ մենք չկարողացանք մեզ կառավարել։ Alors on a décidé de baisser les bras et d'abandonner. Եվ դրա համար մենք հուսահատվեցինք եւ չշարունակեցինք։ Maintenant, c'est justement là que c'est important de persévérer et de continuer à rechercher Dieu. Եվ դրա համար մենք պետք է համառություն ունենանք եւ կարողանանք շարունակել։ On n'est pas parfait et ça, Dieu le sait. Մենք կատարյալ չենք եւ Աստված դա շատ լավ գիտե։ Et même si on n'arrive pas toujours à suivre les recommandations de Dieu, Dieu nous aime toujours pour autant. Նույնիսկ եթե մենք չենք կարողանում այն ամենը, ինչ որ Աստված ցանկանում է, մենք հետևել, Աստված մեզ նույնիսկ շատ է սիրում։ À aucun moment, Dieu ne nous abandonnera. Եվ կյանքում Աստված մեզ մենակ չի թողնի։ L'amour que Dieu a pour nous ne dépend pas des efforts que nous faisons. Այն սերը, որ ունի Աստված մեր հանդեպ, չի նշանակում, որ մենք ամեն ինչ անում ենք դրա համար է մեզ սիրում։ Et c'est pour cette raison qu'il est très important de rechercher la volonté de Dieu, peu importe dans quel état on est. Եվ դրա համար պետք է մենք Աստծո կամքը իմանանք, նույնիսկ դժվար ժամանակներ եւ ուրախ ժամանակներ։ Et c'est là qu'intervient le point suivant, c'est celui de l'attachement à Dieu. Եվ հաջորդ կետը կապվածության Աստծո հետ կետն է։ Il est très important de se souvenir quel est l'objectif que l'on cherche à suivre. Շատ կարևոր է իմանալ, թե մեր նպատակը ինչ է։ Pourquoi est-ce qu'on fait tout ça? Ինչու ենք այս ամենը մենք կատարում։ Pourquoi est-ce qu'on cherche à adopter une bonne conduite? Ինչու ենք մենք փնտրում լավ բաներ անել։ Pourquoi est-ce qu'on cherche sans cesse à lire la Bible, à prier? Ինչու ենք անընդհատ մենք փորձում գիրք կարդալ եւ աղոթել։ C'est pas pour espérer atteindre le paradis. Մենք չենք ցանկանում գնալ երկինք։ Parce que ça, Dieu nous l'a déjà donné. Որովհետեւ ասած մեզ արդեն տվել է դա։ C'est pas pour
je sais pas, pour obéir à ce que les gens nous disent de faire. Իսկ ոչ թե մենք փնտրում ենք կատարել թե մարդիկ ինչ են մեզ ասում։ Le pasteur a dit dans sa prédication qu'il fallait faire ça, alors il faut que je le fasse. Հովիվը օրինակ ասել է այս պետք է անեմ, պետք է անես, այսինքն ես պետք է սկսեմ այդ անել։ Mais non, si on fait tout ça, c'est parce que nous avons une espérance. Եթե մենք այս ամենը կատարում ենք, մենք գիտենք, որ մենք համառություն ունենք։ Dans Hébreux 11, il y a un verset qui dit que Dieu existe et qu'il cherche à récompenser ceux qui cherchent sa face. Եվ համար կա, որը ասում է, որ մենք պետք է ամեն ինչ անենք, որպեսզի Աստծո հետ լինենք։ Dieu veut qu'on le cherche et il veut se laisser trouver. Նա ուզում է, որ մենք նրա հետ լինենք, նրան փնտրենք։ Et il est très important de se souvenir de ça à chaque fois qu'on cherche la présence de Dieu. Եվ շատ կարևոր է մենք հիշենք այդ ամենը եւ կարողանանք հետևել նրան։ C'est que Dieu veut se laisser trouver par nous. Աստված ուզում է, որ նրան գտնենք։ Ensuite, Pierre va énoncer deux points qui sont très importants. Եվ Պետրոսը շատ երկու կարևոր մաս պետք է ասի։ Ils sont très importants d'une part parce qu'ils définissent le fondement de notre état d'esprit en tant que chrétien. Եվ դա շատ կարևոր է, որովհետև սահմանում է մեր հոգեվիճակը եւ մեր գործողությունների հիմքը։ Et ils sont très importants aussi parce que ce sont des points qu'on ne peut pas seulement obtenir au travers de nos actions. Եվ դա շատ կարևոր մաս է, որովհետև մենք չենք կարողանում այդ ամենը ստանալ միայն լավ բաներ անելով։ Le fait d'obtenir ces points-là engendre des actions, mais on ne peut pas les obtenir juste en agissant par nous-mêmes. Մենք չենք կարող այդ ամենը ստանալ միայն մեր լավ վարքով։ Parce que ce sont des choses que nous devons avoir dans notre cœur. Այդ ամենը պետք է մենք մեր սրտերում ունենանք։ Et donc, il est très important de demander à Dieu qu'il puisse nous les donner. Եվ դրա համար շատ կարևոր է, որ մենք Աստծուց խնդրենք, որ այդ ամենը մեզ տա։ Le premier point, c'est l'amour pour les frères et sœurs. Եվ վերջին կետը եղբայրական ջերմությունն է։ C'est même l'un des commandements de Jésus, aimez-vous les uns les autres. Այդ վերջին կետը այն է, որ Աստված ասում է մեզ. սիրեք ձեզ եւ սիրեք ձեր եղբայր քույրերին։ Et c'est vrai, si nous sommes connectés à Dieu, alors nous devons tous être connectés les uns aux autres. Եթե մենք կապված ենք Աստծո հետ, պետք է մենք կապված լինենք բոլորս բոլորիս հետ։ En tant que chrétiens, nous devons vraiment nous soutenir les uns les autres dans la foi. Մենք քրիստոնյա ենք եւ պետք է ամենքս իրար հետ լինենք եւ կարողանանք աջակցել։ Parce que nous avons tous le même but. Որովհետեւ մենք բոլորս մեկ նպատակ ունենք։ C'est vraiment de rechercher Dieu et de chercher à entrer dans sa présence. Այդ նպատակն է, որ մենք կարողանանք փնտրել Աստծուն եւ կարողանանք իր ներկայության մեջ լինել։ Mais ce dont nous devons nous préoccuper, c'est de chercher à entrer dans la présence de Dieu ensemble. Եվ այն, որ պետք է առաջինն անենք, պետք է մենք միասին բոլորս կարողանանք Աստծո ներկայության մեջ լինել։ Car lorsque nous verrons la gloire de Dieu, Երբ որ մենք կտեսնենք Աստծո փառքը, lorsque nous serons dans le royaume de Dieu, երբ որ մենք Աստծո կողքին կլինենք, on sera ensemble. մենք բոլորս միասին կլինենք։ Et enfin, le dernier point, Եվ ամենավերջին կետը, c'est celui que Paul énonce, Pierre, pardon, c'est l'amour. եւ այդ ամենավերջին կետը սերի հետ կապ ունի։ Mais là, il ne parle pas juste de l'affection fraternelle, là, il parle vraiment de l'amour. Պետրոսը խոսում է այլ սերի մասին։ Et en fait, cet amour, ça va au-delà de l'amour pour les frères et sœurs, c'est aussi l'amour pour notre prochain. Եվ այդ սերը ավելի մեծ է, քան մեր եղբայր քույրերի հետ։ Car en tant que chrétiens, nous devons démontrer même au monde l'amour de Dieu. Ինչպես քրիստոնյա մենք պետք է ցույց տանք բոլոր աշխարհին, որ մենք Աստծո սերն ունենք մեր մեջ։ Et surtout, l'amour pour Dieu. Հատկապես Աստծո հանդեպ։ Et en fait, c'est le plus important, c'est le fondement même de notre comportement en tant que chrétien. Եվ այդ կազմում է մեր ամեն մասերը, այդ սերը։ C'est vrai que c'est bien d'être pieux, d'aller tout le temps à l'église, de tout le temps prier, lire la Bible, d'avoir un comportement droit.
Այո, այդ վարքագիծը շատ լավ է, երբ որ կարդում ենք Աստվածաշունչը, աղոթում ենք մեր քույր եղբայրների համար, Mais si on n'a pas l'amour en nous, ça sert à rien. բայց եթե մենք այդ սերը չունենք մեր մեջ, այդ լավ չէ։ Si on n'a pas l'amour, nous ne sommes rien. Եթե մենք այդ սերը չունենք, մենք ոչինչ ենք։ Et c'est vrai que si on n'a pas l'amour, comment est-ce qu'on peut vouloir nous tourner vers le prochain? Եթե մենք այդ սերը չունենք, ինչպես կարող ենք հաջորդին սիրել։ Comment est-ce qu'on peut vouloir se tourner vers nos frères et sœurs? Եթե մենք այդ սերը չունենք, ինչպես կարող ենք մեր եղբայր քույրերի հետ սեր ունենանք։ Et surtout, pourquoi est-ce qu'on veut chercher la présence de Dieu? Եվ ինչու ենք մենք փնտրում Աստծո կամքը, Աստծո ներկայությունը։ Car si on recherche Dieu mais qu'on n'a pas l'amour, alors c'est plus une contrainte pour nous qu'autre chose. Եթե մենք փնտրում ենք Աստծուն, բայց այդ սերը չունենք, այդ լավ չէ։ Et pour terminer, j'aimerais dire que nous ne devons pas chercher ces points-là pour chercher à obtenir le Saint-Esprit. Մենք այդ կետերը ես ձեր որ խոսացի, պետք է այդ կետերով մենք կարողանանք Սուրբ Հոգին մեր մեջ գործի։ Et c'est même le contraire, en fait, nous devons chercher à mettre en pratique ces points-là parce que nous avons reçu le Saint-Esprit. Մենք ստացել ենք Սուրբ Հոգին եւ այդ պատճառով պետք է այս ամեն կետերը մենք մեր մեջ կատարենք։ Nous devons mettre en pratique ces points-là justement pour pouvoir être témoin de l'action du Saint-Esprit. Եվ դրա համար պետք է այդ ամեն կետերը մեր մեջ դնենք, որպեսզի բոլորին ցույց տանք, որ մեր Սուրբ Հոգին մեր մեջ է։ Car si nous n'avons pas le Saint-Esprit en nous, alors il nous serait impossible de mettre en œuvre ces points-là. Եթե Սուրբ Հոգին մեր մեջ չլիներ, մենք չենք կարողանալու կատարել այս ամեն կետերը։ Nous pourrions faire tous nos efforts, nous serions voués à échouer. Նույնիսկ եթե կարողանանք կատարել, բայց մենք միշտ կձախողենք։ Alors que si nous avons le Saint-Esprit en nous, alors nous pouvons mettre en œuvre ces points. Եթե մեր Սուրբ Հոգին մեր մեջ է, մենք կկարողանանք այս ամեն կետերը հիանալի ձևով կատարել։ Et plus encore, c'est lorsque nous faisons ces efforts-là que nous voyons le Saint-Esprit se manifester pleinement. Եվ երբ որ այս ջանքը մենք կկատարենք, կտեսնենք, որ Սուրբ Հոգին մեր մեջ կգործի։ Alors je voudrais qu'on puisse prier pour que le Saint-Esprit puisse nous guider et nous aider à mettre en pratique sa parole. Եվ կցանկանեմ, որ աղոթենք, որպեսզի Սուրբ Հոգին կարողանա այս ամենը մեր մեջ կատարել։ Seigneur, merci pour ta parole. Merci Seigneur car ta parole est vivante. Merci car elle nous parle, Seigneur, elle nous montre la marche à suivre. Lorsque nous prenons vraiment le temps de l'étudier, lorsque nous prenons vraiment le temps de demander la sagesse, de demander la compréhension, alors tu nous la donnes, Seigneur. C'est vrai que ce n'est pas toujours facile de prendre du temps pour te chercher, car bien souvent nous pouvons être occupés par d'autres choses, Seigneur. Nous pouvons être préoccupés par d'autres choses et en oublier que tu es là, Seigneur, que tu es présent avec nous à chaque instant. Et nous pouvons même oublier que vraiment tu agis, que tu es un Dieu qui agit, tu es un Dieu vivant. Et Seigneur, nous voulons vraiment prendre le temps de revenir à toi, prendre le temps de chercher à te connaître, de prendre cette démarche, de chercher à aller plus loin avec toi. Ce n'est pas toujours facile, Seigneur, de mettre en œuvre les points que nous avons vus. Mais je prie vraiment que tu nous aides à faire ta volonté, que tu nous aides à te chercher, Seigneur. Et vraiment que tu puisses agir en nous, que tu puisses nous toucher, que tu puisses nous transformer, Seigneur, que nous puissions vraiment être de nouvelles personnes, que notre manière de penser ne soit plus celle d'avant, que notre manière d'agir ne soit plus celle d'avant, mais qu'elle soit guidée par toi, Seigneur. Je te prie dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Merci beaucoup. Շնորհակալություն։ Merci surtout à Dieu de nous avoir révélé sa parole. Շնորհակալություն Աստծուն, որովհետև մեզ այս ամեն խոսքը մեզ տվեց։ Nous allons maintenant passer aux annonces. Մենք պետք է շարունակենք Et en attendant, je vais faire passer le panier des offrandes. եւ այս պետք է փոխանցեմ։ Donc, comme je l'ai dit
au début de la prédication, ce jeudi-là, nous avons eu un moment d'étude biblique avec le pasteur Emmanuel. Ինչպես ձեզ ասացի, այս 5 օրը մենք ունեցանք Հովիվ Էմանուելի հետ ուսումնասիրեցինք Աստվածաշունչը Et donc, tous les jeudis à 18h30, nous avons notre réunion d'études bibliques. եւ ամեն 5 օրերը 18:30 մենք ունենք այդ փոքր ժամանակը, որ կանցնացենք բոլորի հետ Nous avons également aussi les moments de prière. եւ կաղոթենք միասին։ Donc, j'invite vraiment ceux qui peuvent venir à participer à ces moments-là. Եվ շատ լավ կլինի, եթե կարողանա գաք այդ օրը, Car c'est vraiment aussi des moments où nous pouvons recevoir de la part de Dieu. որովհետեւ այս ժամանակ մենք կարողանում ենք ստանալ այն, ինչ որ ցանկանում ենք Աստծուց։ Dimanche prochain, nous avons notre culte en commun. Մյուս Կիրակի օրը մենք ունենք մեր պաշտամունքը։ Pour cet été, pour ces 2 mois, nous avons des cultes en commun, donc français et arménien, culte bilingue. Եվ այս 2 ամիսը մենք ունեցանք համ հայերեն, համ ֆրանսերենով։ Vous pouvez également faire donner la dîme et les offrandes via notre site internet que vous voyez affiché. Դուք կարող եք փոխանցել փողը այս ապլիկացիոնով։ Et vous pouvez également scanner le QR code. Vous avez également un autre QR code pour pouvoir être visité par le pasteur Emmanuel. Եվ եթե կցանկանաք Հովիվ Էմանուելը ձեզ աջակցի, կարող եք իր հեռախոսահամարը Vous avez տեսնել։ ses coordonnées ici si vous avez besoin de passer un moment pour discuter avec Եթե կցանկանաք խոսել Հովիվ Էմանուելի հետ, կարող եք։ et pour pour être visité par le pasteur. Nous allons terminer ce culte en remettant les offrandes entre les mains du Seigneur. Եվ մենք կվերջացնենք այս Կիրակի օրը Աստծուն հանձնելով։ Seigneur, merci pour ces offrandes. Merci car nous avons une église, nous avons un bâtiment dans lequel nous réunir. Merci car nous avons l'électricité, nous avons l'eau chaude. Merci car nous avons du matériel pour pouvoir te louer, des instruments, une sono. Merci car aussi nous avons du matériel pour pouvoir prêcher. Merci pour tout ça, Seigneur. C'est vrai que tu es le Dieu, tu es un Dieu d'esprit, Seigneur, mais tu as aussi le pouvoir d'agir sur les choses physiques, sur les choses matérielles. Tu as le pouvoir d'agir sur les objets, sur l'argent. Et Seigneur, nous voulons vraiment prier pour que tu puisses prendre soin de cette Église. Je prie vraiment pour que tu puisses tout organiser, que tu puisses tout coordonner. Et nous croyons vraiment que avec toi, nous n'avons rien à craindre, que nous avons tout ce dont nous avons besoin, Seigneur. Tu pourvois à nos besoins. C'est toi qui pourvois financièrement, c'est toi qui pourvois matériellement, mais c'est aussi toi qui pourvois humainement, Seigneur. Tu places les frères et sœurs pour te servir et nous ne manquons jamais de rien avec toi. Alors je veux te dire merci, Seigneur. Amen.